المستضعفين ومذل Seyda المستكبرين. Kamera xwe dikarî vekiya mene. والصلاة والسلام على قائد الدعاة الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين الذين ما زالوا لإعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. درس ما إيشف جسوري قمر جآيتا حجدهان بكن تفسيرها كشاف روبلا طيبي صدوسي هفته شوالي 1444 27 مها نيسان 2023 رجع بيشمي بإذن الله بأبرنا. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. ئیشەف سەرپێهاتیە عاد و سەمود ئی بێ بەحث کردن. مەسەلا ناقەتێ ئی بمینێ ji dersa sibê re hevalê sibê behsa naqeta Nebî Salih dike. Lê îşev em ê behsa qewmê Ad û tekzîba wan û tişta ku hatî serê wan bikin û yek jî em ê behsa hinekî behsa qewmê Semûd jî bikin ka ji pêxemberê xwe re çi gotine. خدای تعالی جل جلاله بی شکلی د سوره قمر ده جمره بیان دکه دبی چه دبی گل عاد جی گل عاد جی به پیغمبر خو هود باوری نانی کذبت عاد. معلوم ده ما كلمة كي أو كر يعني مثلا نبي نوح عليه السلام جبوك ممكنة كو عمرك دريج هاتي كرن ممكنة كو جبوه سبب جي أو لفظ كذبت هات بيت تكرار كرن. لكذبت عاد بلي كذبت عاد كذبت عاد بله ما قلت ما قلت قال عاد جي بپیغمبر خوا هود باوری نانی ویجا كعذاب منه هشيار كرنا من شوابه. يعني معلوم أذها إشارتك ديجت بدها هي فكيف كان عذابي ونذر. يعني إشارتك هي كو خود زاني عذابك من حق وادا هاتيا نا أفزاني. يعني عموما پیغمبر دمكي هيا وجه هي آياتك دين بإشارتك دين هاتيا كرن كو قوم عاد هاتيا تعذيب كرن اللي دبت شو بيجي بدي بيانا وي عذابي بك هات به جويد به فكيف كان عذابي نزل تقديم كريا لسرتش إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر أو عذاب منجي أبا أو عذاب منجي وأبا كما ريحك صرصر دروجا نحسك مستمر مال سرواندا شان بلى دقا دسر ونزر كيف كان عذابي ونزر يك ونزر أو كسراوي كسرا عوضش بيش مضاف إليه معلومش بيش يا إيه يعني كيف كان عذابي ونزوري كيف كان عذابي ونزوري يعني مضاف مع المقدرة شوفوا النزور مراد يعني عاقبة نزوري كيف كان عاقبة نزوري يعني ما دام انذار هي أو سؤال انذاري نايكر سؤال عاقبة انذاري تيكر نو سؤال دي عاقبة انذاري چونكي أو عذاب ده عاقبة انذاري ده ده عاقبة اشيار كرنيه يعني أو عذاب ده بلي كيف كان عذابي ونذري ونذري ما بجد ده سؤالك دي تكرن شما عذاب مفردة ونذر جمعة أفجي إشارة كبال بيت تكرن كو خو تعالى نب شكلك تاني نب يك أواك تاني إنسان أشيار ناكي أفجي إشارتك زح خوش ده يعني عذاب يك لبلي إنذار هزارة يعني خو تعالى بإلهامي ببيغمبر بعقل بفطرتي نوسا بفطرتي وعلى بجدوي بواسطوي بيغمبري جي انذارني بيهبوتن وتعالى دشيني جبوي. Ezab mufred e û nuzur cem e. Hat fêmê ne wisa? Hat fêmê. Inna erselna aleyhim rîhan. Hinê ezab bi xwe jî gelek in. Yanî ezabê dinyayê jî wana tiştê ku Xwedê Teala evan ummeta birine hîlakî gelek yanî degişik degişik ezaba wan biriye hîlakî. Ama ezabê axiretê jî ew jî yanî îla cehennemî ne seqer jî heye yanî şey zemherîr jî heye ew jî cihê cemidandin û kutubxaneyê ye. Ê meqsed ev divê de em ser îşareta latîfet em dikin ne ku malûm ev tiştekî ye ev qenaetek e ne ku tiştekî tefsîr nîne mesela. Yanî çawa ku em bên edabê û nuzûr yanî însanekî ku ehlî belaxetê dikarê bêjê hikmeta vê îfrad û cem'ê ew e ku Xwedê Teala zehf însana şiyar dike piştre ezab dide wan e. Ev îşaretekî xweş e. Di hesab mudaf îleyî ji bûna çi ye ji bûna ku Yanî ew dawiya ayeta bibe yek yanî. Dawiya awet ayeta bibe yek. Belê belê. Ew wê wisa mufesir dibêjin. Dibê li li yanî tabîr kî fewasil. Ne tê em bên munasebetul fewasil yanî. Munasebetul fewasil. Belê. Inna arselna aleyhim belê me çi me me bayekî zêde sar ne we zêde sar û bi vîzevîz çima serser yanî vîzevîz tê de heta ew ne yanî hikmeta idgamê jî idgamê ser ser yanî ev kelîma tetwîla serserê jî ji elemetê ku ew vîzevîzekî dirêj hatiye kirin di rojeke bêqutûj de. Pir cemidî û pir jî dehşetlî bi qorqûj dengkî. E bi deng, bi deng, bi vîzevîz ku wisa yanî tê wisa tirs têxê dilê însana de Û di kengê jî fî yewmî nehsin, di rojeke bêqudûş de, di rojeke bêqudûş de, ne ku di roja bêqudûş de, em wisa mane dikin, di rojeke bêqudûş de ku bi berdewamî bi ser wan de şand. Em ê bêjin, em ê bêjin çi? Em ê bêjin fî yewmî nehsin mustemir, malûm em nabêjin ew roj rojek tenê ye. Em wekî van mufesiran nabêjin, ji xwe em nikarin bêjin jî. Lewra ayetê din nahêlin. Ayetê din nahêlin ku em bêjin rojekî tenê de hatiye kirin. Belkî di hefteyekî de ne. Çixwe ayetê din de dibêje Sûre El-Haqqetun, Sûre El-Haqqe de dibêje. Seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. Belê, aynen wisa. Nexwe ne rojek tenê ye. Nexwe ew mirad pê çi ye? Wekî Ebû Heyyan jî dibêje, Alûsî jî dibêje, temam Ibn Aşûr jî dibêje, dibê em ê cem bikin navbeyna rîwayeta bi vî şeklî. Yanî em ê bêjin belê ne di rojek tenê de ye, lê belê eger di rîwayeta de mesela roj roja çarşemê de derbas bûbê ew murad bê destpêka wê di roja çarşemê de ye. Destpêka wî di roja çarşemê de ye. Fî yewmî nehsin, fî yewmî nehsin mustemirin. Ew mustemirin hinek mufesirê me xistine sifetê yewmî, ew jî ne rast e. Ew ne rast e. Ew mustemirin sifetê nehsê ye. Di roja nehsekî ama ew nehs mustemir e. Lewra ne ne roj mustemir e. Çixwe roj rojek e. Lê yê ku dewam kiriye ew ew ezab e, ew bêqudûşî ye, ew eziyet e, ew şiddet e. Levê. Çi? Yanî ku dibe rojka bêwayî ke, tabîra me wisa dibê. Ne, qesda min yê ku em lefzê mustemirin bê xisfetê yewmê an yê nehsê. Ê nehsê seyda. Hinek ne zehf mufesir xistine sifetê yewmê problem çêbûye ji wan re. Lê ku min bêxê sifetê nehsê yanî nehsekî ku dewamlî li ser e. Çunku dibê mustemir mustemir in dibê dewamlî ye. Îstimrara heta kîlaka teva aniye yanî Heta ku temam ya biriya helakê. Nexwe mustemir ne sifetê yewmê ye, ji bo lewra em zanin ku ne di wê rojê tenê de, heta hinek têt alim dibên heta salekê, hinek dibên heft sal heft roj dest pê kiriye lê heta salek dewam kiriye, lê bi tabîra Quranê em kan bêjin fî seb'etî leyalin we semaniyete eyyamin em bêjin em ê rehet bibin. Belê. Îca dibê de got çi? Kezzebet Adun, îca pişe got tenzi'un nase. Ne wa dibê de jê tiştekî heye, ne got tenzi'uhum keennehum a'cazu nexlin munqe'ir. Ji bo çi got tenzi'un nase? Wê de hikmetekî dibêjin, dibê wudi'a zahiru mewdi'al mudmarî li îfadetî el-umûmî. Yanî çima ismê zahir ketiye şûna damî negotiye tenzi'uhum, gotiye tenzi'un nase li îfadet umûmî. Yanî çi? Yanî en-nez'u ye'ummu. El-zukûre wel-înase wel-segîre wel-kebîre yanî ji bo ku te'mîmê îfade bike Qur'ana pîroz çi got? Got çi? Got tenzi'un nase. Ismekî zahir anî şûna damîrê. Belê. Me got belê keennehum îca tenzi'un nase keennehum acazu nexlin munqe'ir. Wî bayî mirov digirtin ne we Erê wan cihê wan radikirin ha. Wan dikişand her wekî ku ew qurmê dara xurmê bin û uca çi jî minqeirin yanî ku ji rayên xwe hatine hilkirin û avêtin. Koka xwe hatiye derxistin. Ew qurm, ew qurmê darê heye yanî ew ê ku bê çiqil û bê tişt wekî tê de wekî dibê çi dibên jê re kütük e. Wî bayî mirov digirtin, diavêtin her wekî ku ew qurmê dara xurmê bin ku ji rayên xwe hatine hilkirin û avêtin. Fekeyfe kane ezabî, vêga ka ezabê min û hişyarkirina min çawa bû? Weleqed yessernel Qur'ane lidzikrî fehel min muddekir, Melûm ev çend car e ev ayeta pîroz derbas dibe, li gora meqamê tê tekrarkirin. Sond bê me Quran ji bo şîretgirtinê hêsan kiriye, ma kesekî ku bifikire û jê şîret bigire tune ye. Fehel min muddekir. Em ê derbazê bûyera serpêhatiya Semûd bin. Dibê çi? Gelê Semûd jî bi pêxemberan bawerî neanîn. Kezzebet Semûdu bin-nuzurî. Ewan jî bi pêxembera bawerî neanî. Çi gotin? Feqalû ebeşeren minna wahiden nettebi'uhu. Yanî ma ma em ê bidin pey mirovekî ji xwe, hem mirovek tenê ye û hem jî ji me ye û wekî me ye û di nava me de mezin bûye û ti ti zêdayiya wî li ser me nîne, wê çaxê em di nav rêşaşî û dîn dînîtiyê de ne. Malûm ê Sêdar Zemexşerî dê bêxê cewab ji bo gotina pêxembera ew ê xweş be, ew ê xweştir be. Ev hinekî muxteser me mane kir. Me got wê çaxê em di nav rêşaşî û dînîtiyê de ne. Yanî Wekî dibê eqlê me sivik e ne wisa eqlê me ji serê me çobe yanî tê ew ji ejandinê tê ha suur yanî suur mana însanê ku wisa ji ji dînîtiyê hereketnê ne normal bike ji wê manê ji wê lefzê tê. Ulqiye zikru aleyhim beynina hê ew qewm dibêje dibê erê ma ji nav me hemiyan qey wehî jê re hat na Belkî, haşa, ew çi ye? Ew derawînekî bitr e, ji ser xwe ve çûyî ye, eşir, yanî bitr. Belê. Keennehum a'cazû, ew terkîba wê, em baş ew e, Taberî zehf wê dê teqdîrekî çêdike, alimê mufesirê din jî teqîba wê dikin, lê ez bêm motkarî bêxê hal jî. Tenzi'un nase, Kaînen haluhum vî şeklî, keennehum a'caz nexlin muqe'ed. Yan jî ew tiştek dî teqdîr dike Seydayê Tabarî, dibê tetrukuhum ew ba wa dihêlê bi vî şeklî, keennehum a'cazu nexlin munqe'ed. Exleb jî vê vê ew ê tercîh dikin. Îca me got a'cazu nexlin munqe'ir. Ne wisa? Di ayetek dî de, di di ayeta El-Haqe ne, di ayeta El-Haqe de dibê a'cazu nexlin Xawiyetin. Ê tê sualkirin. Çima tu vê dê xawiye gotiye, vê dê munqe'ir gotiye? Lewra em bê nexil ism û cins e. Hem tê te muzekker jî dibê û muennes jî dibê. Êce çaxê ku nexlin hatiye gotin, yanî di vê dê de em vî şeklî bêjin. Em bêjin di vê sûreyê de ji bo ku axirê wê muzekker e, ne we nuzur, we nuzur, we we em bêjin muddekir, We su'ur ji bo munasebeta wî munqe'ir hatiye gotin. Yanî ji bo munasebeta fawasile wekî Seyda jorê jî gotî. Lê di di sûreya El-Haqqa ji bo ku axirê wê tê ye, du de jî muraeta manayê hatiye kirin. Yanî muraeta em bêjin tenîsê hatiye kirin. Gotiye a'cazu nexlin xawiyetin. Ez bêm hat fêmê înşallah. Baş. Rabbî sûreya El-Haqqetu de ji bo ku mana cemaetê ye, dizanê ka jî nexl muzekker e, men'eqir jî muzekker gotiye, îtîbara lafzê. Seyda ji bo ku tabîr yek in, e'cazu nexlin, e'cazu nexlin. Ew ê dê vê dê munqe'er e, ji bo munasebeta wekî em bêjin fewasil bi tezkîrê hatiye. Du dê jî muennes hatiye ji bo munasebeta fewasil. Seyda hem cins hem jî îtîbara lafzê ye, lafzê nexlê muzekker e. Belê belê. Ji ku di wir de xawiyetîn gotiye bi îtîbara ku. Muenesê lafzî ye, muenesê manewî ye. Îtîbara cemaetê ye. Belê we nuzur we inzarî lehum bi çi jî bil ezabî qeble nuzulî. Xwedê Teala dibê min wa şiyar kiriye bi ezabê beriya ku werê. Yanî ey ew inzarun eta Fî te'zîbihim li ba'dehum. Eger ku li gora mana pêşî ew înzar yê wa ye, ne we, ji bo wa hatiye. Yanî bi pêxembera min wa tirsandiye ji ezabê. Lê li gora mana duwa ew bûn înzar ji bo ma ba'dê xwe. Ew dibin îbret ji bo meselê wekî bêjin muşrikê Mekke. Wekî însanê pey wan de hatîn ew wî çaxî dibe înzarun eta fî te'zîbihim eta jî ew înzar lîmen ba'dehum. Bi mana duwa Ew dibin înzar, dibin îbret ji bo însanê pey xwe. Fî yewmî nehsin, fî yewmî şu'min. We quri'e fî yewmin nehîsin, bûye sifet. Lê qîraata meşhûr, qîraata en meşhûr îdafe ye ke qewl her çendan çima îdafe ye, çunku zêde Zemexşerî dibe de nexweş, tabîra wê xweş a min neçû ku dibe ke qewlî fî eyyamin nehîsatin, Tînê ku dibe eve di wî ayetê de eyyam nehîsatin hatiye bûye sifet, nexwe em vê de jî bêxin sifet. Wisa dixwaze tercîh bike lê em bê na di eyyam nehîsatin de bila sifet bê û bila fî yewmî nehsin îdafe bê. Lewre eyyam nehîsat ew cemaeta roja ye. Ji temamê roja re dikarî bêjî nehîsatin çunku di wa de ezab hatiye kirin. Lê ku dibêjî fî yewmin nehîsin wekî ku dibêjî ev roj tenê nehs e. Ew jî îhtîyac bi wê tune, lewre ew roj em qebûl nakin ku rojekî nehs heye û di eqîda me de rojekî nehs tune. Belê. Ji bo wê em ê bêjin fî yewmî nehsin, îdafetul yewmî îlen nehsî min qebîlî îdafetî l waqi'î fîhî. Yanî fî yewmin ku yeqe'u fîhî en nehsu. Ne we? Fî yewmin ku yeqe'u fîhî en nehsu, weqe'a fîhî en nehsu. Belê. Em ê bixwînin di wê de em dikarin ser wê lafzê tedûrû em ê hinek biştaxilin. Mustemirin yanî qed istemerre aleyhim we dame hetta ehlekehum ev maneke. Ev bû çi? Ev bû istimrara bi îtîbar zemanî. Yan jî istemerre aleyhim cemî'en kebîrihim segîrihim hetta lem yebqe minhum nismetun. Ev jî istimrara li gor eşxas e yanî bi ku yanî mekan istimrarekî mekanî yanî ew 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 ezab ti kesî nehişt ti kesî nehişt bi ku bi teva gihîşt teva yanî di yê mana ku em bêjin istemerre aleyhim we dame heta ehlekehum ew mirad pê zeman e yanî dewam kir heta mirin û yan jî istemerre aleyhim cemî'en yanî bê ku mustemir e yanî nesekinî heta ku temamê wan di xwe de girt heta lem yebqe fîhim nesmet we kane dibêje we kane ma'lûm em yê Yek jî dewama a ewil dewama zemanî ye, zeman dirêj be heta hîlake teva. A di diya dewama şexsî ye. Yanî heta ku şexs qediya. Em bixwînin, em bixwînin. Yani el-istimrar imma biheseb el-zemani yani dame aleyhim zalike ev ezab ezmineten mumteddeten hatta ehlekehum ve imma biheseb el-eşxasi kema qale istemerre aleyhim cemi'an. Wel-ewwelu azhar ve ewqefu ewfaqu lima fi hamîm es-secde fe erselna aleyhim rîhan serseran fî eyyamin nehîsatin linudîqehum azabel xizî. Di wê de jî beyan dike ku eve ew ne di rojek tenê de hatiye kirin belkî roj dewam kiriye heta ku xilas kiriye. Ew zeman yanî istimrara zemanî ye. Weleqed sebbahum bukreten azab mustaqir. Qale qed isteqerre aleyhim ila en yufda bihim el-azab el-axire. Heta dibêje çi? Dibe di qebrê de jî ew ê dewam bike heta qiyametê. Ve kane ewwelu tilke el-eyyami yewm el-erbi'ai fezekere hahuna bidayeteha ve delle ala el-bawaqi ew rojê din ê di sûrê El-Haqqa ku me got heşt roj e ew jî bi mustemirrin ve hunake zekere el-bidayete wen-nihayete. Li gor li wê dê destpêk û dawî hatiye zikirkin. Lê li vê dê ku gotiye fî yewmî nehsin yan destpêkirina wî di roja nehsekî, di rojekî ku em bêjin em bêjin roja çarşemê gotiye. Îca we ew el erbîa çi dibêje? Dibê we kane fî erbîaa fî axir şehrî la tedur. Ha ev gelek min vê qebûl neke ha. Ev ne rast e. Ev ne tişkî xweş e. Çima Yani Seyda? te jî tu qebûl bikî ku erbîaa axirê şehrê erbîakî heye wekî tu bê çi bê qara çarşem dibê ne dibê çarşema sor. Allah alem ji wê dê maye ev hê. Ev ew mesele belkî çarşema sor, qara çarşem ew ew çi tê gotin ew ji wê ji wî ji wî ji wî ji wî kulturî pêmayiya wî kulturê ye yanî da wekî em bêjin wereseta wî wî kulturî ye yanî. Bi çi? Dibê we kane fî erbîae fî axir şehrî la tedûr. Ne tabîrekî wiha heye, erbîae ellezî la tedûr. Yanî çi? Yanî çarşemeke di dawiya heyvê de ye û ew carê din nazivirê. Ê çiku dawî ye. Çiku di axirê şehrê de ye. Mesela di her mehê de her rojkî çar roj e. Belê. Meh wela re her rojkî çar roj e. Hindik mehê ku ro bibin pênc roj heye. Ev ye jî di son çarşema ku ew ê mî çarşem neyê. Erê. A. Çarşema dinê te serî me hatine. La tedûr nîne ji xwe zêde. Ew faydekî hikmetekî wê zêde tune. La tedûr yanî la tercîh. Yani maqseda me yani ew texsîsa bi erbîayê alimê me qebûl nakin. Ez dikarim bişire hinekî neql hene min neql kirine. Ez ê ji hevala re bişînim dikarin lê mêzênin. Dirêj e lewre hem ji alûsî hem jî din. Wela şêla ji zemanê berê de heta ana jî Çarşem dibêjin, çarşema dawiya Martê ye. Seferê. A Sebatê ye, Sebat. Na na meha li gora vê dê meha seferê dibêjin. He? Li gor rîwayeta. A Sebatê ye ya a Martê ye? Welleh çarşema sor ez dibêm yê yê birakê me yê Êzîdî ye û yê Nîsanê ye. Na sêre ya dawiya Martê ye. Dawiya Martê ser çarşemê Nîsanê veya dawiya Sebatê ku dikeve Adarê tiştî. Belê. Belê kerem ke. المهم أن في بن سيدة أن بن الأربعاء ليس بنحس لأنه جاء في المسند عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا على الأحزاب يوم الاثنين مزرة دعا يوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء فاستجيب له يوم الأربعاء بين الظهر والعصر فعرف البشر في وجهه صلى الله عليه وسلم فإذا إنه يوم تجاب فيه الدعوات وتقضى فيه الحاجات وهذا ينافي كونه يوما أحسن يعني أم بين أم بين عند نزول الغيث عند بيتش إمام بيهقي شعاب الإيمان ده بيجي دبي فصل في أوقات الإجابة دبيجي وأحوالها وأماكنها يجوز به وعند الزوال في يوم الأربعاء. سيدا يا سيدا أربعاء أما مثلا دبيجين يا دبي وأنه كان في أربعاء آخر الشهر أبا أربعاء رجع نحس نوا أكركو نحس به نخوت قالت مؤمنة ويشاغي مؤمن جي وبيغمبري واجي وعذابي بديتانا لنا ونديتيا نخوات بروبلما روجيت هنا قال لك قبول نكن وام بيجن حتى بعكس هي بعكس هي وروجا چارشمه تشتا بعالمي بري روجا چارشمه دست كتابت كرن دگو بلا چارشمه دست خواندنا درسي بكن دگو او چيتره چگو چارشمه بيت تشكي بيت دست بكرن لا هي ببركات خلاص به يعني او نقل هنا ما هو نقل كبير او سيرا شكي بيجم كلام ديابي يعني كنت بيت شارشما وين ما هي تاني باش خاص منك كنا حس ما حسبت شكي بساتنا يا سيدة انا انا هنك انا انينا هر چارشم هر چارشم خستنا بروبلم او انا دليل هو هاي شو هذا جا چارشما شمكي او ما هي تاني حالا ما انا جبرم ديت كنت كرن حیوان میوان خود دایی مروه خود قوروانی کی جد کرد گو زیب تکن دم چوات کرد زیب ریب بزن چه چه کلمه مری مانا گوت دنیش که ما من نظام سبیب مدیش تا چه کرد. بنقل المناوي دب دب الى اخره بانه ليس من الدين ان كون اخر اربعاء في الشهر من باب التطيب قلت ليس من الدين بل فعل الجاهليه وأنه يوم عطارد وهو النحس مع النحسوس سعد مع سعود فإنه قول باطل ويجوز أن يكون من باب. Ey ihzerû zâlike l-yewm limâ fîhî min azâb ve kâne fîhî min el-helâk ve ceddidû fî Illâhi teâlâ tewbeten xewfen en yelhaqahum îlâ âxirî. Yanî dibê qebûl nakin. Em qebûl ne em nebêjin yanî ala kullî hal em nebêjin ku roja çarşemê ew tabîr em nebêjin û çarşemekî ji mueyen jî mo nebêjê. Mo bihêlê hêviya Xuda xwe teala teyîn nekiriye negotiye çi. Bila kelîmekî heqîqetkî bibêje. Fi yewmîn nehsîn dibêje nabêje. Seyda dibêje fi yewmîn nehîsin. Ew roj wî rojê nehs bûye. Xweş e. Fi eyyamîn nehîsat jî gotiye Seyda wî çaxî mize. Tamam eyyamîn nehîsat. Fi yewmîn nehsîn eva îla nehs yewmî heye yanî. Baş e. Seyda gotiye fi eyyamîn nehîsatin an na. Gotiye. Ê nexwe eve ew ew roj jî çend in, duşem û sêşem û çarşem û pêşem û în tev tê de ne, ne sebt û Ne ê qasê bi wê meyê ne başka tiştî lê û ew jî ew qewm hîlak bû ew jî qediya. Belê. Elmuhim ve kane fî erbîaa fî axir şehrî la tedûrû ew lefzê la tedûrû nebûwe me yê me yê hinekî îdare bike ew lefzê la tedûrû tênê ku eve demekî çarşemekî mueyen heye sêda qasda wî ew e. Ji meh ji mehê ji mehê û yê dawiyê ew duê te ihtiya ihtira ihtiraza me li serê ye. Ve yecuzu en yuride bil mustemiri. Îca ev manekî din e seyda. Ev bo çi? Ev îca bo ji mana meraretê, mana em bêjin tehlîtiyê. Yanî eş-şedîd mustemir in, yanî eş-şedîd el-meraretî wel-beşaetî. Ew sîn û ta jî Ji bo beyana mubalaxetê ne, wî çaxê mana mustemir in, yanî merareta wî, beşaeta wî, nexweşiya wî, ew tehlîtiya wî şedîd e. Belê. Tenzi'u n-nase, yanî teqle'uhum an emakînihim, ew bad tê wa ji ciyê wan derdêxê, radikê, ve kânû yesteffûne âxizîne eydiyehum bi eydî ba'din, malûm îca ji tirsa rabûn destê hev digirtin wekî ku tê bikevin halayekî, Wekî ku em bên bikevin destê hev û dibigirin ku herin, we yetedexelûne fi şiabî, berê xwe didan wan newal û wan rêyên biçûk di wan di wan çiyayan de, we Yanî ew neqebê nabêna du çiya ji bo ku fazla balê naxe ha. Ha belê belê. We yehfurûne el-hufere, ne çûn îca ew kurd jî em bêjin di kolan, feyendessûne fîha xwe tê de xef dikirin, Îca feten dîsa jî bayê diçû, fetenze'uhum wa derdixist, we tekubbuhum wa li ser em bêjin li ser rûyê wan davêt erdê, we teduqqu riqabehum û û li stûyê wan dixist. Stûyê wan dişan jê dikin Seyid. Erê erê eyn eynî weka steyê mala Weysî ya. Çawa? Stûyê wan jê dikin. Ê ne îca ew ew di di mane ne. Eger Carna jêkirin heye û carna jî deq heye. Teduqqu riqabehum jê dernakeve. Lê belê malûm rîwayete de heye ku çi ku teswîra wê zehf alima teswîr kirine. Yanî teqte'u rûsem î werê, î werê. Lê belê ev teduqqu eger lefzê teduqqu bê ji ser lefzê teduqqu stû stû ew kirin nayê nayê fêhmê yanî. Deq mana lêdan e yanî wekî em bê perçiqandin e ew wisa tê fêhmê. Baş. Lê ew heye ew heye î werê vêga bêje. Keennehum a'cazu nexlin munqairin yanî ennehum kanû yetesaqetûne alel ardî emwaten ve hum cusesun cusenê tiwalun izamun çiku ji bo wê gotiye keennehum a'cazu nexlin hîç malûm hinek mufesir çaxê tên vê meselê de dibêjin di mana wê yanî hinek ji me dirêjtir bûne ji wê teşbîha wa kiriye bi a'cazu nexlin munqairin ken tiwalun izamun Wehiye îca wehiye ew ecaz kîjan e? Usûluha bila furu'un wekî me gotî yanî ew qurmikên dara bê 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 çeqil. Bê rehe. Bê kulî kulî. Munqeli'in an megarisihî munqeli'in ew ecazên nexlê ew qurmikê darê xurma ku tê kişandin tê rakirin an megarisihî ji ku hatî tê de çandin ji wê ku raya wê tê de ye. Îca weqîle, Ehmed bêje ha, weqîle şubbihû bi a'cazin nexlî çima? Li'enne rîha kanet teqte'u ru'ûsehum ha. Tewra rîh dihat û serê wan ji bedena wan dida alîkî, fetubqî ecsaden bîla ru'ûs, diman ku cesedê bê bê serî. Îca wezekkere wezukkire sifetu nexlin ala lafzî. Hît wekî Seyda gotî, zukkire sifetu nexlin ala lafzî, Welew ameleha alel me'na le'ennese kema qale Ezel nexle hawiye. Lê min xwest ez bêjim ev gotin yê zêde Zemexşerî ye. Lê mufesirê din tiştêk dî xweştir dê. Çunku. Lafzê nexlê erê muzekker e lê mana wê jî muzekker e. Ma mana wê jî çima ne muzekker be ew du de jî tu tu tenîsekî manewî tune du de yani. Îca yê baş ew e. Divê ki Sade hebe divê ki wexta ku dibe ser mana tenîsê yanî bi mana cemaetê tê têgirtin. Belê. Ala kulli hal ismu cins e. Piştî ku ismu cins bê em bêjin ji bo fewasil. Em ê bêjin ji bo riayet û munasebet fewasil. Ew jî gotinekî xweş e. Lê ev heye ji xwe. Ev ê sêde nebaş ev heye. Belê. Ebeşeren minna wahiden malum ew beşeren mansubun bi fi'lin mudmarun yufessiruhu nettebi'uhu yani enettebi'u beşeren minna wahiden ev terkîbek e. Terkîbek dî jî heye ebeşerun minna wahidun alel îbtîdaî nettebi'uhu yan jî hinê têxin ji bo fail ji bo fi'lekî muqedder jî yanî têxin fail ji bo fi'lekî muqedder dîsa fi'lê teqdîr dikin ji xênî nettebi'uhu ew jî çê dikin nettebi'u xeberuhu wel ewwelu ewcehu lil îstifhamî malum ku em bêjin ebeşeren nettebi'u yanî ew îstifham ji îtîbaê bê kirin çêtir e. Çunku sual divê de suala ji îtîbaê ye. Yani êca divê de. Têda di pey îstîfhamê de meciya fi'lê daha çêtir e ji meciya cimlê îsmê. Belê. Yani tu dibê ji bo ku yani afdal ew e ku piştî hemze fi'l were. Ê ji bo ku fi'l were gerek em mensûb bixwînin. Hazreti Ebu. Dibe. Wel evvelu evcehu lil istifhami Min newsa mane kir. Min got ez bêm min got belkî istifham bila berê xwe bide îttîbaê ku em nettebi'u muqedder bikin ê berê xwe bide îttîbaê. Wisa xweş ji min re xweştir dat. Ê baş ê wecî xwe re şixê. Yecûz. Ke en yeqûle dibê. Îca in lem tettebi'ûnî yani wekî ku pêxemberê wa ji we re gotiye in lem tettebi'ûnî kuntum fî dalalin anil heqqî we su'rin hûn ê bimîn bibin di dalaletê de û di agir û di cehenemê de bin. Îca fe'ekesû aleyhî ne we fe'ekesû aleyhî feqalû na na tu na rast dibêjî in ittebe'nake kunne îzen kema teqûlû bil'eks yani eger em pey te werin wî çaxê em ê bibin di dalaletê de ew tiştê ku tu dibêjî ka tiştî ye yanî ha ew tiştê ku tu dibêjî. Ew wî çaxê dibê îden kunna kema teqûlû em ê bibin ji wayê ku tu behsa wiha dikî yanî fî dalalin we su'ûr ev yek ev manek e. Ya jî dalal em nabêjin ew dalala ku pêxember behsa wê kirine ne we ew dalala îslamî na em ê bêjin ev dalal û mana wê el xeta û dalalekî lafzî yanî dalalekî zahirî Dalalekî maddî ku çi ye? El-xeta wel-bu'du an-sewabî. Ne ew dalala ku pêxember behsa wê kirine ne we di qarşî îmanê de ne yanî ew dalal yanî ew kufr û ew ezabê cehenemê. Ne. Em ê bêjin dalal bi mana xeletî û mana bu'd an-sewabî. Yanî gotine ebeşeren minna wahiden nettebi'uhu ne we? Îzen belê. İnna izen lefî dalalin ve su'ur. İnna izen lefî dalalin. İnna izen lefî izen lefî dalalin ve su'ur. Yani eger ku em îttîba bikin em ê wî çaxê di şaşiyê de bin, di rê şaşiyekî, di rê şaşiyekî de bin û em ê di dînîtiyê de bin. Malum çaxê wî çaxê su'ur ne mana agir e, mana dînîtî ye. Tê fêmê ne wisa ez binî. Belê. Ve su'ru ve su'ru ala hadel mana malum eger su'ura pêşî me got agirê cehenemê ye lê el ala hadel mana ku îza kana dalalu bi mana el xetaî nexwe su'ur mana cinûn e û dêla xwe jî bi şi'rê tînê dibê tê gotin naqetun mes'uretun dêla xwe jî tînê dibê keenne biha su'ren îzel îsu hezzeha zemîlun ve irxaun mine's-seyri mut'ibu. Belê. Malum keenne biha ew biha racê bal ewê ye. Bal Îsê. Naqetê we sêde. Racê bal Îsê be. Ya racê bal wê naqetê ye. Ji xwe keenne biha îdel îsû ji xwe yanê ew îdel îsû ne hewce bêje. Yanê keenne bil îsî su'ren. Keenne bil îsî su'ren. Belê. Keenne su'ren sêde. Sanki dînîtî biha bo wê naqetan be. Belê belê. Yanî sanki ew naqetan dîn e. Yani dibe keenne binaqetî alimekî wisa mane kiribû tefsîrekî de min dît dibe keenne binaqetî cunûnen ha keenne binaqetî cunûnen çima li quwwetî seyriha. Fel'îsû cem'u îsa ve hiye nûqul bîdu. Îca herrekeha yanî wê dibê dîn dike çi? Zemîlun ve îrxaun. Ev jî ve huma derbanî mine seyrî. Îca mut'îbû çi xwe dibêjê zemîlun ve îrxaun mine seyrî mut'îbû kullun minhuma. Her du jî mut'ib in. Ê hevqas wê didin tabê heta ku wekî dîna lê tê ne wisa. Yanî bi devam ne dîn be. Ewqa bi sur'et û bi çûndin û bi filan bêvanê ew ya vê seyrê nikaribû bikira. Dime ev ya ji dînîtiyê tê ha. Dime ji dînîtiyê tê ha. Belê. Weka devê pir in. Belê. Keenne biha su'ren îza el-îs. Ev e elmuhim delîla me ew su'r bi mana ne bi mana agir hatiye bi mana dînîtiyê hatiye. Fe în qulte keyfe enkerû en yettebi'û beşeren minhum wahiden? Qultu. Qalû ebeşeren, ku çaxê gotin beşeren, çima gotin ebeşeren, îstifhama ji beşerîtî kirin, înkaren li en yettebi'û meslehum fil cinsiyet. Lewre derdê we ew e, dibê em ê çima qulê beşeren, gelek melaketekî werê, yanî yekî ku ne me, ne wekî me bê, yekî ji ne ji cinsê ne me bê. Li înkaren li en yettebi'û mislehum, yekî ku mîna wa bê fil cinsiyetî di însaniyetê de. Nexwe çi? Ve telebû en yekûne min cinsin e'la min cinsil beşerî. Mesela wekî kî? Ve humul melaîke. Îca gotin, Ebeşeren minna. Çima got ve qalû minna? Li'ennehu îzâ kâne minhum kânetil mumâseletu aqwa. Madem kî ji wa ye, nexwe zehf nêzîkê wa ye, nexwe wekî wa ye, nexwe ti fadlekî wî li ser wa nîne. Ev yek. Ev di du. Yê siya jî, ve qalû wahiden înkaren li en tettebi'el ummetu reculen wahiden. Yanî gotiye em tev de çima pey yekî tenê herin? Em tev çawa pey yek şexsî tenê herin? Ew jî yê siya ye. Ew aradû wahiden min efnaihim, yekî ku wekî wa ye, hemkûfê wa ye, leyse bi eşrefihim û efdelihim, ne eşrefê wa ye û ne jî efdelê wa ye. Em ji vê ji ku zanin? Dibê yedullu aleyhî qewluhum bi eulqiye zikru aleyhî min beynîna. Ma çima ji teva Zikir yanî pêxemberî nazil bû li ser wî filan kesî. Yanî e unzile aleyhil wehyu min beynîna we fîna men huwe eheqqu minhu bil îxtiyarî linnubuwetî. Ev ne eşrefê me ye û ne efdalê me ye û yek ji me ye gelek nebê. Malûm sê tişta dipirsin. Gelek ne beşer bê û gelek ne ji me bê û ne yek tenê bê. Va her sê enkar. Belê. Belê, me got çi? Eulqiye zikru aleyhi min beynina bel huve kezzabun eşir. Me got çi? Kezzabun eşirun. Eşirun batirun mutekebbirun. Yanî serxweveçûyî ye, mutekebbir e. Hemelehu batruhu ve şetaretuhu ve telebuhu et-teazzume aleyna hemelehu ala îddîai zalike. Ew bitriya wî, ew ku dixwaze ser serê me mezin bibe, ew yanî wisa tê wekî dibê uyanixtiya wî dibe sebebê çi? Ku xwe li ser me mezin bike û bûye sebebê ew xwestina xwe mezinkirin bûye sebebê ku dawa pêxemberiyê bike. Belê dîsan bêjin, Eşîrûn batirûn baterûn batirûn mutekebbirûn hemelehu batruhu ve şetaretuhu ve telebuhu et-teazzume aleyna hemelehu ala iddiai zalike nubuwetî. Esabekumullahu xeyren kesîra. Nefaakumullahu bihi.